Is Gaillimhe Mairéad Seoighe agus tá an seo chun na Rialacha AFLW a míniú. So leis an park I dosach tá sé difriúil is óval atá agus tá 6 duine ag an barc ag 1 Tá 5 chun tosaigh, bíonn 6 lár na parca agus an sin bhí 5 sa cúil freisin. They're going to play on. Here's Atkins. Kicks towards goal. There's no one there. The foot race is on and they should be able to finish that and they do. Tá na scórna cinál difriúil freisin. Fecinn siad go mbíonn ceithre post on agus tá cúil againn nuair a haon sé díreachas teas leir fáin tú 6 pointe tá cúil agus an sin is iad na cín atá tíobh muid na behinds so má haon sé ar chlé nó ar dheistin cúil fáin tú pointe 1 don scóir sin agus sin é ri an scóir tá tú géirí áil. Ní bhíonn aon cúil mhóra an so tá tú géirí just ric cógáir an cúil agus is féidir agus é chur into the post. Read it well, stormed out. She's a beautiful kick and she kicks that towards the middle of the ground. Fessio, great mark. Had a couple to beat. It was in. Skill an hábhata é an mark, go speisialta sa cluiche seo, mar brathn gáthrod an mark. Má ain tú mark is an bontáiste é don foireann, is féidir leat tógáil céim na siar ón mark, agus an sin is féidir leat tosú arís ón áit a chuirta mark ar an níorthóid. So it's féidir leat ritheraid, nó it's féidir leat kicks ar a thógáil. So má ain tú mark guard an cúil, is féidir leat cúil all really. Kick, Bruton can cut it off. Run down by Heath, fantastic tackle. Tá an gramú an difriúil háirithe nuair tú chuir I gcomparáid leis an gramú tágan in san LGFA. Tá tú an rilí aon rud I dhéanamh chun an líorthóid a thógáil bhain duine tá tú géirí gramú. Agus is féidir leat a chud lábh úsáid, níl tú an de cosa úsáid, so níl aon rud mar sin. Níl cead agat gáil timpeall an cleigean nó aon rud mar sin, agus níl cead agat an líorthóid a kick nuair atá na America síos ar an líorthóid. So tá sé sin cinál cosú le an LGFA. Sheridan, how impressive she after just 10 games. Oh, she was fantastic last week too. Could have kicked a couple, but could have even kicked a couple more. Má bhecinn sibh na cluichí ar TG Cahir bíonn de rá agus ag chuir síos an méid disposals a aon daoine I gach cluiche agus tá an figure sin an hábhachta. Má aon tú seilbh na líorthóid agus má chuann tú pasta duine clean sin disposal agus chuann siad síos. So má tá níos smú disposals agat, breathann sé sin go bhfuil níos smú seilbh agat freisin. Agus an sin breathann na daoine san AFLW ar sin cosa le cúla all. Má tá tú géirí níos smú seilbh a chur an líorthóid, le tú ná níos mór disposals all agus le tú déanamh níos fearr don churann. Early tries to swing it over the top towards Houghton, who has got ample speed and ample excitement. 3 bounces from Jimmy. An freab agus tú go rith leis an líorthóid, tá sé Jackar an skill sin all ceart. Bhí mar an ar feadh cúpla bhí agus bhí mar fós a géirí é all ceart tá sé just margheall ar crothan líorthóid. Is óbhal atá an, níl sé cosa leis an líorthóid tá agan an seo. Agus caiith tú just é a chur a maithós sa cóir agus cinál rith chun é all arás. So níl tú chur é sin díreach síos, tá tú chur a maithós sa cóir agus an sin rith go dtí an bounce agus an sin fáin tú an líorthóid, hopefully. On cue, the centre clearance, the long kick inside 50, the bounce for Sheridan, the handball to Rowe, and the goal for Collingwood. That is outstanding from the textbook from the Pies. So na buntáistí bhfuil ag ban leis an peileadóir current leis an cluiche AFLW nó tá actually galore rudaí an. Is an kick an rud smú, cos tá kick nó áidirthe agan ar fad agus tá daoine an kick ar de chus clé agus ar de chus gas, so bhí sé sin buntáiste an bhór an handball freisin tá sé cinál cosú leis an handpass atá agan sa peileadóir agus go háirithe an block, so bhíonn galore den daoine hall ní bhíonn siad ag ban úsáid as an block nuair atá siad ag gimmert aon cluiche eile ach tá an skill sin agan ag dáil an agus an rud eile atá anhabhachta luaim ar Hannah an mark.